Tahad lutsu kommi või? Mul on näed siin seda strepsilsi. Või tahad sa paratsetamooli hoopis? Hästi hea maitsega, kumba tahad? Kuule nagu laud on siin samas, et sa ei pea pliidi pealt nuudlid. Kuuled või? Mis šokolaadid? Kinderpeenad või? Oh. Mida sa ütlesid? Mida sa ütled siin? Ma lähen kohe, panen võtan, et aia, aia, appi, koduvägivald, manjak. Kuule, ma viin Elsa õue. Mul ei ole vaja mingit õe venna aega. Mine räägi endasugustega. Koht. Ei. Ei. Stop it. Kui ütled õele otju toitu ja siis ta nagu solvub. They ask you how you are, you just have to say that you're fine. When you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Sa ei pea siukest draamat tekitama kogu aeg. Lase mul elada, ma tahan ka nukkumajaga vahel mängida. Ma tahan praegu kule väike junn. Kas sa tead, et ma ei ole mingi selline, mis sa ütled? Catch me outside, how about that? Mis asi? Võtke see asi ära, palun minu pealt mingi limusk.